So kuzoba isikhathi sezwi lenkosi umfundisi uJabbar. Hallelujah. Sanibonani. It says here in the book of Genesis, chapter 8, from verse 1, read as thus. And God remembered Noah and every living thing, and all the cattle that was with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters assuaged. The fountain also of the deep and the windows of heaven were stopped, and the rain from heaven was restrained, and the water returned from off the earth continually. And after the end of 150 days, the waters abated, and the ark rested on the 17th month, on the seventh month of the 17th day of the seventh month, upon the mountain Ararat. Ngicela ukuya ukhuluma nge-message ethi I would like to speak about the rain is coming. A little bit I just want to talk about the dove. Ngifuna ukukhuluma ngejuba. Ngifuna ukukhuluma ukuthi imvula iyeza. That's my message. Imvula le ngoma bacula babize bonke Noah bangene. Nabacula le ngoma ukuthi imvula iyeza. Labe bayiculile, actually it was a prophetic song. Because there is a rain that is coming. Ikhona imvula ezayo. Mara le mvula ezayo akusimvula lejwayelekile, mara le mvula ezayo ma-atomic bomb, ma-nuclear weapon and ma-missiles. But watch now. Lithi iBhayibheli kwayenzeka uNowa wabona i-condition yomhlaba, wa-decide, uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, "I want you to build an ark." Ngifuna wakhe umkhumbi. Now lalela very carefully. UNowa nakashumayela washumayela 120 years. 120 years ashumayela i-message yedwa, and the title was "Imvula Iyeza". Bayecabanga, consider, azange yini imvula emhlabeni? Nawungavela nobaba impandla uthi imvula iyeza, izangoma zezulu zi-investigate the skies, bathi uyahlanya lo, awekho amaza akhombisayo ukuthi imvula iyeza. Mara uNoah preach the word anyhow. That's why nokushumayela elokishini basho kaningi bathi uJabbar lohlanyayo nabakulebula. We understand why, ngoba ukhuluma ngezinto ozibonayo ebangaziboni, ozama ukubawona, bese bathi uyahlanya. Naseku-late bathi uphi mfana omnyama webhusman, kanti seku-late. Amen. The same thing ayenza ngoNowa mama wathi nakashumayela shumayela bathi hlanya, nabavulela ama-TV babona uNowa uyashumayela imvula iyeza, nabavula iradio uKwekwezi noma iMaleheni, i-message iyi-one, imvula iyeza, nabagibela amateksi umile lapho uyashumayela imvula iyeza, nababeka ama-pamphlet uNowa lapho bayashumayela imvula iyeza. Bathi baba, something is wrong wena, kanti yini ngawe? Athi uNowa uthe ukhulumile umlomo ongathethi amanga, imvula iyeza. Amen. Watch. Lithi iBhayibheli nabakha, they built the ark. Never did the rain ever fall, not even a single drop of a rain eyawo emhlabeni. Nabaceda ukungena bangena two by two. Lalela bekutshele, it was a time la izilwane ezingayenziwanga ngomfanekiso kaJehova ezalalela uphimbo lakaJehova, mara abantu benze ngomfanekiso wakhe azange bamlalele uSomandla. Bayaningizwa nangizwa bazalwane? Ngithi mina amathaka wangena two by two, amagundwane wangena two by two, amalayoni wangena two by two, amabhubesi wangena two by two, amakati wangena two by two, zonke lezilwane zangena two by two. Izilwane zalalela, kepha laba bayenziwe ngomfanekiso wakhe bathi uyahlala. Nanamhlanje kulalela izilwane, abantu bathi akekho uJehova, uJesu osazobuya. Ah, can we give the Lord the hand of praise? Are you with me? In Afrikaans met taal hulle sê 'n geskiedenis herhaal dit self. History has a tendency to repeat itself. Umlando uyaziphinda. Lalela-ke, nikaceda ungena ngifuna understand. Bangena two by two. Lithi iBhayibheli emkhumbini kaNowa bekunejuba negwababa. Juba nani bazalwane? Funa ukukhuluma. Igwababa, lalelani ngimtshele. Igwababa linenyongo, niyakwazi lokho? Gallbladder is the gallbladder, igwababa linani? Linenyongo. But are you aware ukuthi ijuba alinanyongo? Funa namhlanje ngifaka ojoji i-biology, namhlanje ngifaka mahala, free education. Amen. Lalela, ngiyaphinda. Ijuba alinanyongo. Go check. You Google and examine, ubheke. Ijuba does not have a gallbladder. Ijuba alinanyongo. That's why ijuba alidli inyama. Nalingadli inyama, ijuba lizofa ngoba alina digesting system. That's why ijuba lidla amasitha, lidle nesinkwa, lidle namapapa, mara enyameni ayiyi ngoba liyazi ukuthi ngaya lapha ngizofa. Ngiyabonga baba. Ngaya lapha ngizofa, ngeke ngidigeste lento, izombulala. But yini? Igwababa line-digesting system and siyayazi inyongo yababa. That's why nababulala inkomo babize i-expert owaziyo ukuthi le deka uyoyihlaba kuba i-thrust from where until where, angathinti inyongo, ngoba angathinti inyongo le nyama ispoil, hy moet weggegooi word. That's why ijuba ayinanyongo. That's why uJesu nakabhabhadiswa kwahlala ijuba in the Holy Ghost in the form of ijuba. Ngoba why? I-nature yejuba ne-nature yemvu ziyafana. Imvu isithobile, ijuba liyisithobile. Ijuba ngeke ihlale phezu kwakajakalazi, angeke ihlale phezu kwenja, angeke ihlale phezu kwetiger, angeke ihlale phezu kwebhubezi, mara ijuba liyahlala phezu kwemvu yinaba, ngoba ama-nature wakhona ayaconnecta. Amen. And lithini iBhayibheli? Thanks. Lithi iBhayibheli uJesu bekayimvu. Do you agree with me? Bekayini uJesu? Niyazi ukuthi bekayimvu, and mina ngiseyijuba elahlala phezu kwakhe. Ah, angazi niyaconnecta amadoda la. UMoya Engcwele weza in the form of one yejuba, yahlala phezu kwalo noma kwemvu, ngoba the nature connect with each other. And bengitshele, nabaslaughter izimvu balilisa kugulathini le mvu nayihamba nabayislaughter. Did you know ukuthi imvu does not go on its own to the guillotine? Ngoba imvu ayiyazi i-direction, but imvu needs a leader. That's why bebasebenzisa izimbuzi ukuthi zileade ini? Izimvu to the slaughter. Nakufika labakapa khona izinhloko, bese nembuzi yayenqa ngoba beyithengisa laba. That's why badifa zifa zimvunye. Imvu ngabona eone eshayiswa itrain, awabaleki, zonke ziyaya go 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 go. I-nature yakhona. NoJesu azange akhona ukuziyela esiphambanweni, bekaneeda something ezomleada. So uMoya Engcwele bolapha to lead him to the slaughter. Number two, nisesenawo nayi. Number three, are you aware ukuthi ijuba nabangena ensimini yase-Eden, lalelani, ngithi ziyanani ijuba? Uyazi linani ijuba esipesini senyongo? Linamafutha. That's why ijuba nalibheke elangeni liyablenka. La mafutha phakathi ayehlina, nawayehlina phakathi bese reflecta ngaphandle, bese siculela ukuthi awufaka amafutha esibani sami sihlale sivutha, ngoba amafutha symbolize uMoya Oyingcwele. Kusho ukuthi njengoba la mafutha phakathi aklina lejuba, bese nawaklina lejuba aphumela kuphi? Ngaphandle. Kusho ukuthini? NawunoJehova, nawunoNkulunkulu, akudingi ukuthi usitshele naye, ngoba la mafutha, lo Moya Engcwele phakathi kwakho kosureflect ngaphandle, subone, ngoba nayiphakathi lento, lamafutha enzani? Aklina lejuba phakathi. That's why ijuba linakubaba, it's bitter, alinanyongo. That's why nawuthola umuntu azonda, uyigwababa, uyababa, unenyongo. Nawunenhliziyo embi, uyigwababa, uyababa ngoba unenyongo. Nawuloya, uyigwababa, uyababa, unenyongo. Nawunenhliziyo ekhulu, uyigwababa, uyababa, unenyongo. Nawuzitshela unepride, uyigwababa, uyababa, unenyongo. Nawungakhulumisani, uyigwababa, uyababa, unenyongo. Udinga ukhipha inyongo. Ingwababa. Therefore uyababa. Ashayela uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Now, uNkulunkulu akakhipha lamajuba. Lakabheka lithi langa for 40 days and 40 nights. Lalela, lamafutha kenzekani? UNkulunkulu lithi imvula nayina 40 days and 40 nights. UNkulunkulu wathumela igwababa. Igwababa symbolize a hypocrite. Umzenzisi. That's why igwababa lidla into ezibolile, lisurvive. Lidle nento eziclean, lisurvive. Mara ijuba naladla into ezibolile, lidle nenyama, lizofa. Angazi nangizwa. Ngithi igwababa lidle ini? Isibungu nento ezi. That's why igwababa nabathumela naliphuma after 40 days and nights, nalabheka lathola isidumbu zilele. Nge-Afrikaans hulle sê sy blik het gevatter. Nasibona lesidumbu, igwababa zange libaleke, lathi just good shot, ila ngifuneka khona. Lahlala phezu kwalesidumbu igwababa, ladla izibungu, ladla abantu abafile. Mara phakathi emkhumbini kaNowa belidla ikoloni, lidla kamnandi. Mara ama-nature kuthola ama-Christian anjalo ekuma-hypocrite, bamagwababa lama-Christian lawa. Uyamthola kamama, uyangichaza, he ayenza into zomhlaba, waya mara kusasa ekuseni umthole esontweni, aworshipha, athi haleluya, dumo lwakhe. Izolo bezimbuyela ubusuku bonke, izolo bekajiva, aphuza, bhema, mara nakathatha imayikha abantu bawa gilikiti gilikiti. Ngoba why? Gift and callings are without repentance. Noma unegift, uyaya ka esihogweni, uthola umfundisi ashumayele, ashumayele, abantu basindiswe, mara yena abe igwababa, avuke emfazini wendoda eqeda ukushada. Indaba ungumfundisi mara uyigwababa, uyababa, unenyongo, ama-nature wakhe ayithuka. Angasinangizwa, angasinangizwa. Ebumnyameni uya-excela, nasekhanyeni uya-excela, entweni zomhlaba uya-excela, nakuNkulunkulu uya-excela, nakulana kuphethe uya-excela. Into nasanayo uyigwababa, double minded. Ithi iBhayibheli, a man who is double minded is unstable on all his ways. Amen. Mara lo onejuba lona amafutha, noma afaka inyawo lakhe, uthi, "This is not me, angibelongi la." Laba namhlanje nobatshela ngeBhayibheli bathi ungasijaji, ungasijaji. Namhlanje babalekela into abazenzayo, bathi ungasijaji ngoba uyabanceda. Let me say this before I pray. Lithi iBhayibheli aphuma igwababa, kwaba zange libuye. That's why bathi walinda noyana uNoah, walinda, walinda, wathi yama yes, die bliksem kom nie terug nie. Amen. Yazi wayenzani uNoah? Wathatha ijuba. Ijuba, ngishizo, ijuba linanyongo, linani namafutha. Ngicela nihambe nami. Number two, ijuba liloyal emfazini wayo. Ijuba lishadi la bese luvuka la ekuseni. Cabanga nasimi thina phambi kwabafundisi sithi, "Until death do us apart." Ijuba limi phambi kwakamfundisi, mara yini likhipha lamavawu? Angiyizwa. Ijuba nanespouse sayo liyoba loyal until oyi-one nabo bayabizwa. Thina siyama kuNkulunkulu, asiqeda lapho sithathe leyo bathi amaNgisi, "Our morals go to the dogs." Naqeda la, siqeda ukushada, sihambe siyoshaya umakhelwane, sihlale naye, ngoba siyini? Simagwababa. Number two, ijuba, ngifuna understand, ayinamazinyo. That's why ijuba does not bite the food, it swallow. And after that, what does it do? The food gets into the body, dissolve, and break the parts of the food, break into the body because of how God made the dove, the way He engineered the dove. Ayinamazinyo ngoma amagama thina sinamazinyo, siyasihleba 24 hours, 7 times a day. That's why thina bra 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 bra, mara ijuba alinawo amazinyo. Number three, ijuba alilahli i-direction. Ungalithatha la ulimikise eZimbabwe, uyolishiya khona, lizophapha liye phezulu, lidry, lifuna isignal. Ingabamba isignal ese-South Africa, ithi mina ngibuya e-South Africa, lilahleki, liya lana uyithethe khona. Uthini Japani? UJehova uMoya Ingcwele akalahli isignal. Ningaba 1 billion emhlabeni, mara lo thandaza ngokweqiniso uvela kuye, athi kule 1 billion ubonile. Amana ngasineniso nakizwa bazalwane. Uyangizwa, bazalwane? Ijuba lelo. That's why, my sister, nama-sacrifice in the temple, ijuba was part of that, ngoba ijuba linjani? Li-innocent. Yakutshela ngenzekani. Sengiyavana manje, balalelanga. Kwayenzeka ngelinye ilanga ngoba lalela, before lapho wathumela ijuba uNkulunkulu. Wabakalithumela le juba, labona ini? Labona legwababa lamangalo wena, ngoba bathumile. Wabonisa i-message, watshela uNkulunkulu ukuthi angi-belongi la, yila ngihlala khona la, angiyi indawo, ngoba the ark, umkhumbi, symbolize the word of God. Shuthi legwababa zange lifike ukubuyela ezweni lakaJehova. The word of God is the ark. Sinama-ark ayi-4. I-ark yokuqala yile yakaNowa, ayi-5. Yokuqala ile yakaNowa, yesi-2 ila uMoses bamfaka khona, yesi-3 is the ark of the covenant, yesi-4 i-ark kaNkulunkulu, yizwi lakhe, yesi-5 i-ark yimnawe, ngoba lithi iBhayibheli siyincwadi ebhaliwe. We are the written epistle, which mean we are the ark of God, we are the Bible. Na umntana kaJehova should walk the Bible, should talk the Bible, should think the Bible, should eat the Bible, should dream the Bible, should become the word of God. You are the ark, uyizwi. Jabari, kwenzekani? Le juba zange lithola indawo, labuyela. Nalibuyela latshela uNoah, lapha enzansi kumoshakele, kudoti. And another thing, ijuba ayihlali endaweni edoti. UNoah walinda, wathi egcineni akalithumele, labuya nani? Negcembe. Can I just unfold this last part bese ngiyakhuleka? Bengitshela ukuthi America, what happened? Le nto ibalekile, ngifana ngayo. Bekune-war between the Germans and the Americans. Daar was 'n wêreldoorlog. Nie 'n wêreldoorlog, maar was 'n oorlog tussen die Duitse en die VSA. United States of America. Weet jy wat kwenzeke? Angisho bebakunabana bebahlangana, angisho nasikhula besithi sobamba nema-16 noma singazithi nema-16, sokhiphana inkani nema-16, besisho njalo. Bahamba baya ku-battlefield, cela mlalele. Ama-American nama-German, kanti ama-German they were more powerful than ama-American and baphethe ama-ammunition more than ama-American. Guess what? Nabafika ama-German on the battlefield, on the battleground, balwa nama-American. Ama-American were getting defeated, balahlekela amabhuleti, bashotha ngamabhuleti. Kanti u-general one bekahlakaniphile, bekayenzeni? Asithi le cage yini lena, bahamba le cage. Kule cage wafaka ijuba. Hambani uyi-google le nto, ikhona. Ubhala ukuthi "The dove that saved America from war". Ama-American basindiswa yijuba. Into ezo uNkulunkulu ungayithathi light. Wafaka le juba phakathi kwale cage. U-captain of the army, CAPTAIN, wabona ama-American ukuthi it was a blood bath. Wabona ukuthi abantu under my commander dying. Lo kapteni yamlimaza le nto. Lo kapteni wakhuphula wathi, "By the way, we brought the dove with us." And ijuba is the best messenger. Umoya Ingcwele is the best messenger. Nalithumela iyabuya. Lo kapteni akuyabona, ethatha lijuba, avula le cage, alibamba, ayithandazele. Yazi wayenzani lo kapteni? Naqeda lapho wathatha ka-left kwibhek, wabhala incwadi ka-left. Naqeda la, nakabhala le ncwadi enyaweni laka-left, wabhala incwadi. Yazi wathini? Wabhalela u-general, wathi, "General, we are pinned down in such a hole. If you don't come to our aid with immediate effect, the only thing that you're going to find on the battleground is nothing but corpses, corpses without spirit and a soul." What the general, "Please take heed to my word. Come as quickly as you can. Run as fast as your feet can carry you to the scene where the battle is taking on." And it's amazing ukuthi kenzekani. Wathatha la, wathatha lephepha, walifaka enyaweni lalejuba. Nakaqeda ukulithandazela, lalelani, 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 wathatha lejuba, wathandazela, waliliza. Lalela, baku-battlefield, waliliza ukuthi iye kuphi? Liye-Amerika. Lalela, ama-German, abafana bakaHitler, they are very intelligent. Don't underestimate ama-German. That's why your Audi come from Germany, your BM from Germany, your Mercedes from Germany, etc. from Germany, your VW from Germany. They are very intelligent. Lejuba naliphuma, walibheka ama-German. Ama-German bebazi ukuthi lena liphethe i-message. Oyiwangathatha isibhamu, wadubula, wameda lejuba, walishaya iphiko. Lejuba labalishaya iphiko, lalimala, igazi laphuma, mara lejuba laba nenkana, zange give up. Wathi ama-German alifanga lejuba. Bebulawa, barelease amanye amabullet, bashaya inyawo, bavithiza nenyawo la enzansi. Lejuba lavithika inyawo, nephiko limele, naliphapha libadizi, libona dermakala. Mana ngithanda i-attitude yalejuba. Lathi noma lifila amapain, azange ligive up. Lathi ekhaya yila ngiyakhona. Sinenkinga thina bantu, nasizwa ipain siyagive up, kanti uJehova ufuna abantu ebagijima nepain, ebahamba nepain, ebabambekayo noma kuqala kangakanani, noma kutough empilweni zethu. Singaconcentrate kule pain. Bazokutshela, don't look at the symptoms, but look at the healer of the disease, not the symptoms. Sibheka ama-symptom, sithi yo, lama-symptom ayethusa, shuthi ngiyofa la. Yilapho uzofaka amareha ngoba ubheka ama-symptom. Mara uthi na unepain, lejuba liyaphapha, liyaya, lifika ipain, lifika dizzy, liyaya, liyaya. Lathi nalifika ePentagon, lafika lapha lejuba, ladrop, layenzani? And azange lifela faint, nalele lapha. Ugeneral wagijima. I say, I love to drama to all packages. Olukhumulile. La mina ngishilo ngekho. It's fine. Okay, ngangibuleka isikhafu. I love to dramatize things. Amen. Mhlawumbe sengizoshada, mama. Amen. Asithi ukuthi ugeneral wenza uyagijima, ubona lejuba. Uyagijima. Nakagijima uthatha lebhantshi awuphuma, ulahla phasi, ufuna ukwazi ukuthi what's going on. Uyagijima. Nakafika lapha athatha lebhantshi, abheke, nakafika lapha abheka lejuba, lejuba. Nakafika lapha abheka lejuba, lejuba. You know what happened? Wathi ubheka iphiko livithikile. The tears started to flow from the socket of the eyes. He couldn't but cry. He did not give up there. He imagined what happened to his people. Nathi nakayeka, lelinye iphiko li-right. Wathi nakayabheka, amaGerman ayenza imistake eyi-one. Ayenzeni? Ebengakosela mabayenze, baregretta ngale mistake up to date. La maGerman nakathi uyabheka inyawo laka-right lisese full. AmaGerman ayenza imistake, I mean inyawo laka ya laka-right. AmaGerman ayenza imistake, adubule inyawo elingaphathanga umlayezo. Shuthi lijuba naliphapha belivika amabullet nale nyawo elinemessage. Anizwa, anizwa? Angithi enkosini noma sifuna ukuwa, siyakhumbula ukuthi siphethe imessage ebesisonika abantu, asikwazi ukuwa. Lejuba leli labalidubula lana lifihla lana, abadubula lazi ukuthi ngoba umlayezo nawo la, bangangithinta la, mara ngikwazi ukuwa la. Logolo general watebheka, wabheka lejuba, wabona imessage. Wathi nakayivula ukapteni, wathi, "Captain, with all due respect, I send my regards with the dove that's flying to you. If the dove is able to make it, because the battle is fierce, it's hot, there is no vocab, it's beyond and above explanation. No word from a mortal being is able to unfold, to unveil, or to open up and tell the message." Wathi kuyafiwa, siluze, otherwise abantu bazofa. Wathi ukapteni akathola le message, wathumela amabutho. Amabutho nawafika wadefeata amaGerman, barescue abantu. Njengoba uyaphi na bekunelinye ijuba, igama lakhe beku-Jesus. Lejuba labona ukuthi amasotsha wakhe, thina siyawa and sizoya esihogweni. Lejuba lakhuluma nobaba, ubaba buza umbuzo, wathi, "Ngathuma bani na?" Wathi, "Thuma mina." Lejuba layehla, layehla, yeka ikingdom layo. Lathi nalehla njengelijuba, balidubula, lagcwala igazi. NoJesu wayijuba, bamshaya, bamkhahlela, bamthuka, bamenza konke. Lalela, aphethe isiphambano, labamshaya aphethe isiphambano, wawokuqala. Azange aphelele lapho, wasukuma, wathi, "Angikwazi ukufela la, kose ngiyofela eGolgotha." Njengelijuba lathi, "Angikwazi ukufela la, kose ngiyofela ePentagon." Wasukuma for the second time, wasatha, wawa, wakhumbula ukuthi kosele ngisukume, angikwazi ukufela la, kosele ngiyofela ekhaya. Wathi nakasukuma, labambethela lapha esiphambanweni, nakahleli bambethela. God bless you. Let's give the Lord a hand of praise. Thank you. Bless you. Bheka ezulwini lapho kukhona uMsindisi.